Kein Problem No problem គ្មានបញ្ហាអីទេ Könnten Sie das bitte wiederholen Can you repeat please តើអ្នកអាចនិយាយម្ដងទៀតបានទេ Könnten Sie bitte langsam sprechen Can you speak slowly តើអ្នកអាចនិយាយយឺតបានទេ Könnten Sie das aufschreiben Can you write it down តើអ្នកអាចកត់វាបានទេ Haben Sie verstanden was ich gesagt habe Did you understand what I said តើអ្នកយល់នៅអ្វីដែលខ្ញុំបាននិយាយទេ Ich verstehe nicht I don't understand ខ្ញុំមិនយល់ទេ Ich weiß nicht I don't know ខ្ញុំមិនដឹងទេ Wie heißt das auf Deutsch What's that called in German តើភាសាអាល្លឺម៉ង់គេថាម៉េច Was bedeutet dieses Wort auf Englisch What does that word mean in English តើពាក្យនេះនៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសមានន័យថាម៉េច Wie sagt man thank you auf Deutsch How do you say thank yous in German តើគេនិយាយពាក្យថាអរគុណក្នុងភាសាអាល្លឺម៉ង់ថាម៉េច What is this What is this តើនេះគឺជាអ្វី Mein Deutsch ist schlecht My German is bad ភាសាអាល្លឺម៉ង់របស់ខ្ញុំអត់ល្អទេ Mach dir keine Sorgen Don't worry កុំព្រួយបារម្ភ Ich stimme Ihnen zu I agree with you ខ្ញុំយល់ស្របជាមួយអ្នក Is that richtig Is that right តើវាត្រឹមត្រូវទេ Is that falsch Is that wrong តើវាខុសមែនទេ Was sollte ich sagen What should I say តើខ្ញុំគួរនិយាយថាម៉េច Ich brauche nur Übung I just need to practice ខ្ញុំត្រូវការអនុវត្ត Nur ប្រែថាប៉ុណ្ណោះក្នុងភាសាខ្មែរយើងអាចនិយាយថាខ្ញុំត្រូវការអនុវត្តប៉ុណ្ណោះ Ihr Deutsch is gut Your German is good ភាសាអាល្លឺម៉ង់របស់អ្នកល្អ Ich habe einen Akzent I have an accent ខ្ញុំមានការសង្កត់សំឡេង Du hast keinen Akzent You don't have an accent អ្នកមិនមានការសង្កត់សំឡេងទេ